Akredita ma na vida nunka é ka tardi Ora viva pesoas, ora viva Nhos sta benvindu li na kanal Nha nomi é Nilton Levy Na intro bu obi Apollo G ku tema Humildadi Es múzika ta konta ku partisipason di Zé Bula, Ferry, D-Row na mic Nhos txeka. Ti oji N sa vive na umildadi Ka ta izita xplika nen fla verdadi Akredita ma na vida nunka é ka tardi. Programa di oji sta kanpion Si bu ta kurti, dexa kel gostu, si nu é ka inscrito, inscreve na canal, ba ta comenta kuze ku ta kurti mas, bu sta na novidadi kriolu. Ami um filósofo no, um pensador oh no Ami arquiteto e pop terra, ma ka sei suripar Ami é um gênio oh no, 20 cent oh no Ami é futuro e pop terra, ka sa conta mentira. Amor e Poesia é novu projetu ki a surji na panorama muzikal kabuverdiana. E ta traze un grupu di joven talentozu ki djunta voz a pa traze múzika más sabi ku meladuia kanpion. Tua Normal, Jennifer Araújo, Alpha Boy, Flavinha, Derek S, Will G Louco é nomis ki ta faze parti di kel projetu. Sentimentu é nomi di tema ki a sta dispunível pa bu txeka. Koxa redonda, eh, Maria Julia, mesmo sem água bu ta faze modja. Much é novu tema di SOS Much ki sta disponível na YouTube. Videoclip sta kanpion y na inta ta kontra ku un tistimunhu di si mai. Nhos fika ku un txerinhu. Papa, ma nu sta ta sa faze nu kontra Forsa ki mi ten é kel ku mostra N bira un rockstar, N bira un badman. Diretamenti di Merka nu ta traze nhos Nito, es joven ki kanta Nha Mundu. Kada vez más el ta mostra más preparadu y a kada single el ta revela melodias ki ta fika na kabesa di povu. Nu fika ku Pertan Pertadu. Perta pertadu pa bu xinti mo ki nha kurason ta bati Oras ki bu sta pertu di mi, yeah. Tempu para, novu tema di Neyna ki el sa ta toka y ki resebe un elojiu di Nelson Freitas. Nelson Freitas fla ma kel múzika li é múzika más sexy di 2020. Si nhos ta kurti, si nhos ta konfirma, N ka sabe. Nhos txeka un txerinhu dipôs nhos ta panha na YouTube. Manera ku ta djoben ka ten nada ki ta kompara Forti gana di xinti-u, ui bu ta mexe ku mi. Bon pesoal, novidadi kriolu sa ta txiga fin. N ta spera ma nhos kurti y ma nhos ta dexa sujeston na komentariu di kuzas ki nhos ta kre pa nu traze li na kanal. Y por agora é tudu, one love. Ok. Reis di tera ki nase na sinal di tera sima si fosi spritu di vense mal ku gera. Dja ben ku stilu midjor pa raprizenta nos tera. Si nos tudu nu kanta na konpasu batuku mi nos femia ta da bo na koxa na tou na konpasu pilon. Nos identidadi kauverdianu ki nu dexa kai, ki nu dexa nada pasa adianti ki nu dexa bai. Anos é un povu ki ten mural nu sigi izénplu di Cabral. Un omi ki nase na un país ki sta situadu na Osianu Atlántiku a 500 milhas di kosta di Áfrika. Nos ilhas pa diskubridu pa navegadores di Purtugal na sékulu 15 un poku indipendenti di português na 1575 komu partidu ki luta pa indipendênsia di Kabu Verdi ku Guiné fundadu pa Cabral na Guiné-Bissau na Guiné-Bissau dipôs di mutu ténpu na brasa dimokrasia é na 1990 y na 3 di janeru di 91 primeru ileison di dever di skodje partidu nu torna dimokrátiku y livri di dever di skodje direitu di faze ki nu kre ai ai nton viva dimokrasia é speransa di tudu família grasas a liberdadi di fala di manifestason.